þetta kóngaður? Ég sé það. Þetta Rúbert, vinur minn. Það bara sínum á landið. Hvað anskotan þú að gera hér? Sæll, pabbi. Ertu virkilega svona sínur? Ég væri ekki hérna, við varum ekki skildir. Hvenær hefurðu hugsað þér að tala við Junior? Ég bara ekki þess að bara tala við hann. Þetta fullorðið maður, hann getur bara að sé sér sjálfur. Hvað kom allir þessi peningana? Það kemur þér ekki við. Hvað peningana? Nei, veist það, ég upptekinn. Ok. Hvað þarf þú ekki að vera að hangi við senior? Getur hann ekki bara að sé sér sjálfur? Jú, en... Nau ég fekk, hver að þá sjá mig? Patrik er ekki ljótt nafn. Ekki smuga, ég ætla að skýra barnið mitt Patrik. Skýra fett ljótt og leiðlut barn. Ég verð að komast burt í Og hvar erum við að búa? Á mömmuðinni, kannski? Ekki séns. Við erum, vorum og munum alltaf vera einir. Tveir, saman. Nei. Jú. Nei. Jú. Nei. Ég var að segja það, ég elska þig. Dref, mér vantar ekkert mikið, bara 2 milljónir. 2 milljónir? Eitthvað galinn, drengur? Og hvað, ég kannski bara þroska eftir og að gleymdist að segja mig frá því? Amma! Halló! Burt! When the revolution takes place. As a Scot! And I'll be sure, as a traitor. Ég reyna að tala einhvern veginn, hann? Hann skot! I will not see. I regret nothing. Hann, hvað þetta gerir? It was worth it. Nice place. Nice fucking place.